Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih. Summa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Shadaqallahul azim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini muhabbataka wa ma'rifataka. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para asatid, para kesepuhan, khotaman, manakiban yang saya hormati dan semoga Allah muliakan. Wabil khusus sahibul bait, penyelenggara manakib, yang mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dari khidmat amaliyah manakib ini. Dan untuk semua yang hadir, semoga cita-cita kita dunia dan akhirat diijabah dan ada ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada kesempatan khidmat ilmiah ini, saya sendiri Al-Fakir, insya Allah kita bacakan saja dalam rangka tabaruk di dalam salah satu kitab, namanya Kitab Al-Hikam, yang dikarang oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau itu ulama sufi berasal dari Iskandariyah di Mesir, di mana karya ilmiahnya adalah Kitab Al-Hikam. Dan guru beliau Abu Abbas Al-Mursi, setelah mendapatkan guru dari tasawuf tersebut, Abu Abbas Al-Mursi, beliau menjadi sufi besar yang kita kenal namanya Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Di antara kitabnya yaitu Kitab Hikam, dan kitab ini disyarahi atau dikomentari dengan berbagai macam kitab. Kurang lebih yang mensyarahi Kitab Hikam ini ada 40 kitab. Di antaranya yaitu Kitab Iqadul Himam, dan termasuk salah satu ulama yang saat ini tidak lama meninggal dunia terkena bom, namanya adalah Syekh Ramadan Al-Buti. Beliau itu sama pensyarah hikam. Di antaranya marilah kita bacakan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qaumun aqamahumul haq lihidmatihi wa qaumun ihtasahum bimahabbatihi kullan namidu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana min ata'i rabbika mahdura. Kurang lebih terjemahnya seperti ini. Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan salah satu kaum itu untuk dimuliakan oleh Allah. Ada dua kondisi. Yang pertama dalam makom khidmat, yang kedua makom mahabbah. Makom khidmat terbagi menjadi 3. Yang pertama makom khidmat itu qaumun aqamahumul haq li khidmatihi li qiyamil laili wasiyamin nahar. Kaum yang pertama yang ditetapkan oleh Allah untuk dimuliakan oleh Allah, maka Allah menetapkan seseorang yang selalu malamnya qiyamul lail dan siangnya melaksanakan saum. Jadi ada seseorang yang ditetapkan oleh Allah hanya pekerjaannya qiyamul lail dan pekerjaannya siang melaksanakan saum. Ini adalah termasuk golongan ahlu zuhud.
termasuk diantaranya pangresa guru kita semua wakil talkin wajejen, beliau saumnya bertahun-tahun, bahkan di Banten Buya Dimyati konon katanya saum 25 tahun sampai 30 tahun. Jadi memang ada satu kaum yang ditetapkan oleh Allah pekerjaannya hanya qiyamul lail saja, hanya saum saja, seperti meninggalkan dunia. Mereka adalah ahlu zuhud. Yang kedua, qaumun aqamahumul haq linusratiddin wa hifdisaril muslimin. Yang kedua, Allah menetapkan pada seorang hamba yang tugasnya hidupnya hanya mencari ilmu, mempelajari ilmu, mengajarkan ilmu, dan menjaga batas-batas hukum dari ilmu Allah untuk kebutuhan manusia. Jadi tugasnya hanya mencari ilmu, mempelajari ilmu, mengembangkan ilmu, meluaskan ilmu, dan mengajarkan ilmu. Jadi gawe nate ngabugulung ilmu. Pak Kiai, para ulama, para santri, para ustadz, mualim, lah pagawean eta. Jadi ilmu ditetapkan ku Allah. Nah yang ketiga, ada kaum yang ditetapkan oleh Allah, qaumun aqamahumul haq li khidmatihi li tamhidil biladi wa taskinil ibadi. Pekerjaannya kaum tersebut ditetapkan oleh Allah. Yang ketiga, dia mengurus negara, mengatur negara, memberikan kedaulatan bagi rakyat, keamanan, kemakmuran, dan apapun tugasnya mereka ditetapkan oleh Allah sebagai mengurus negara. Kira-kira hari orang tempatnya di belah mana ya? Nomor kahiji orang ahli juhud, penting tahajud wae tara kaliwat. Cing bari naros kira-kira teu tahajudna saminggu sabaraha poe? 7 poenya teu tahajud. Jigana urang teu asup nomor hiji. Nomor 2 lah, kira-kira kita jadi ahli ilmu jajauhaneun. Da masantena ge hayang boga ilmu mah belasan tahun minimalna. Palingnya 2 tahun mah pinter maling mujair ajengan. Yang pinter ngaliwat bari budug ya. Kira-kira nomor 3 orang asup teu ngurus negara. Henteu nya jigana. Tapi litam hidil bilad ngurus negara bisa masuk. Sebab negara itu banyak fungsinya, bisa ada ahli ekonomi, ahli politik, ahli budaya, sosial. Lamun dina ekonomi berarti kahandapna rakyatna, tukang dagang itu masuk. Mata Allah netepkeun kamuliaan hijama teh teu jadi kiai unggul, teu jadi tukang juhud unggul, bisa jadi tukang dagang dimuliakeun ku Allah. Ulah jadi kiai unggul lah memang mau jadi deh. Ayeuna lamun jadi kiai unggul, mau rame dunya. Jadi masing-masing ditetapkan ku Allah tapi dimuliakan ku Allah. Kudu aya tukang dagang di pasar, tukang dagang asongan di jalanan, kudu aya. Aya tukang cilok, tukang nondi, cilor, cimong, cimin, jeung sajabana. Jadi macam-macam. Nah itu makom hikmat. Jadi makom hikmat teh tilu, hiji ahli ibadah wongina ibadah wae, 2 ahli ilmu, nu katiluna ngurus negara. Tah aya deui aya nu ku Allah ditetepkeun makomna teh makom mahabbah. Ari mahabbah mah makomna cinta ma'rifat ka Allah. Pertos guru urang para sahabat beliau itu posisinya di makom ma'rifat. Maka alhamdulillah kita bukan ahli ilmu, kita bukan ahli politik mengatur tata negara, kita bukan ahli zuhud, tetapi guru kita memberikan sedikit percikan mahabbah untuk bisa sampai ke hadirat Allah melalui talqinul dzikri la ilaha illallah. Maka mudah-mudahan Allah memberikan posisi kepada kita semua yang semulia-mulianya menurut pekerjaan masing-masing. Rek tukang dagang mangga asal dagangna bari eling ka Allah, rek jadi tukang tani asal tanina eling ka Gusti Allah, rek jadi pejabat asal pejabatna eling ka Gusti Allah, rek jadi bangsat asal bangsatna eling ka Allah. Wah, ya bangsat eling.
Jadi simpulanna kieu, Allah memposisikan dua makom, hiji aya makom khidmat, dua aya makom mahabbah. Makom khidmat kabagi tilu, aya makom anu ditetepkeun ku Allah juhud, aya makom ditetapkan ku Allah ahli ilmu, ditetapkan ku Allah nu tukang ngurus negara. Urang mah posisi ti hiji 2 kilo neutkeun opat ge jigana jajauhaneun ngan ngalakungan barokah karomah guru urang pangresa Abah. Mudah-mudahan urang ceuk paripaos ka kelek, ka sangkeh, ka bulan, ka talian, ka ais, ka pangku ku zikir la ilaha nu parantos Surabaya, nu parantos sumerep dina lebet ruh urang sadayana. Muga-muga aya guna sareng manfaat. Ngahapunten tina samudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.